Tere, head vaatajad! Täitsa lõpp, november on käes. Ja vaatame, mida siis novembrikuu uudised toovad. Aga alustame siis sellega, kus me eelmine kord pooleli jäime, et me jäime ootama ühte kohtumist siis USA ja Hiina riigipea vahel, et kohtumine toimus, mis siis tulemused on või võime siin mingid järelduse teha juba? Toimus ja kuidas veel, et tegelikult võime öelda, et USA president tegi tegelikult maailma põllumeestele kingituse, et eelmisel nädalal siis suur kohtumine Hiinas andis selle, et tegelikult turg võttis seda väga positiivselt vastu ja turud võime öelda isegi on natuke rallivas positsioonis, et võib-olla võtamegi siia ette kohe soja, et see kõige rohkem liikus nüüd nii-öelda nendest tuldest kõigepealt, et hakkab see kohtumine tulema, siis juba oli turg positiivne ja turg läks ülesse. Ja täna me oleme liikunud nagu püstloodis, et tõesti nagu on läinud rakett üles hind ja me näeme ka seda ju enda muuga hindades, et kui siin vahepeal olid hinnad sinna 300 euro kanti muugal, siis täna me oleme seal 400 juures, nii et hinnad on tõesti üles läinud, sest tulid ka positiivsed signaalid. Vähemalt praegu, samal ajal ei ole väga palju kinnitust küll tulnud, sellepärast, et turule meeldib praegu väga palju selliseid kuulujutte ajada. Spekuleerimine on praegu põhisõna seal. Väga oodati neid uudiseid ja mingid juttu on vaja turule ajada, nii et seetõttu nüüd on väga huvitav teadmine, et kas tõesti see kokkulepe, et Hiina nüüd ostab USA-s siis sojaubasid, kas see peab vett või ei pea ja kui palju ikkagi ostetakse, mis ajavahemikus ostetakse, sest praegu, mis on juhtunud ikkagi, et ega Hiina ju iseenesest on varem ostnud ikkagi Lõuna-Ameerikast palju odavamat soja ja Ameerikast mitte ühte tonni ja ütleme, et isegi kui meie ka siin müüme ju laevu on ju, üks laev, teine laev ja ühes kuus mitu laeva laadime, siis et kui Hiina ostab USA-st 3 laeva, siis see nagu on selline suur uudis ka maailmas ja võtab seda positiivselt vastu. Et me ei tohi ära unustada tõesti, et tegelikult Hiinas on laod soja täis ja ei olda huvitatud tegelikult sellest. Reaalselt ei olda huvitatud tegelikult USA sojast. Nii et kas see oli siis selline lihtsalt nagu hea märk turule ja kui palju siis reaalselt ikkagi kaubeldakse, me näeme alles siis, kui need laevad tõesti sinna Hiina poole sõitma hakkavad. Aga igal juhul turgu see liigutas ja muidugi USA-le väga oluline uudis, ka USA põllumehed ootasid seda väga, sellepärast et USA tegelikult USA põllumehed ka ei müünud siin vahepeal üldse. Nii et tekitas praegu sellise väga mõnusa turbulentsi ja mis muidugi viis kaasa ka teised kultuurid. Ja ka USA dollari tugevnemise tegelikult. Just nimelt, väga head sa seda mainisid, sellepärast, et dollar ongi tugevnenud ja graafikult ka väga hästi näha, ja see omakorda on jälle tõstnud Matifit, et täna me oleme Matifis detsembri nisu Matif 194 ja kui me siin rääkisime alles veel kuu aega tagasi, seal olime 185 juures, vahepeal 188, nii et selline väike hüpe on igal juhul nagu positiivne ka Euroopa põllumehele ja hinnatasemed on üles läinud, nagu me ise ka näeme, nii et on toimumas selline suur fikseerimiste tulv ja hinna fikseerimiste ja müügitulv tegelikult Euroopas ka, sest fundamentaalselt ju ei ole midagi muutunud jätkuvalt. On ikkagi saak väga suur, kui me võtame ka tegelikult kas või selle sama soja, siis tuleb Lõuna-Ameerikast väga palju soja, USA-st endast väga palju ja tegelikult Lõuna-Ameerika hakkab ju koristama seda soja just seal jaanuar-veebruar ja tegelikult nähakse ka, et ega see ongi hetkel üles ja see võib kiiresti ka alla tulla. Kui me võtame nisu, siis jälle eksportivad riigid on sellel aastal ikkagi 30 miljonit tonni rohkem soja tootnud ja see on ju ka vaja kuhugi müüa, keegi peab seda tarbima ja laojäägid selle aasta lõpuks ikkagi prognoositakse tunduvalt kõrgemad kui eelmisel aastal. Ligi, ütleme sinna 80 miljoni tonni juurde, see tähendab 10 miljonit tonni rohkem. Nõudlus on äärmiselt nõrk ja see muidugi on avaldanud mõju tegelikult ju üldiselt hindadele praeguselt, nii et tegelikult see momentum on paljude analüütikute arvates ikkagi hetkeline ja kui me ka tehnilist koridori vaatame, siis 194 oligi nii-öelda sellise koridori ülemine tase
ja nüüd, kui ta sellest võib nüüd läbi murduda, siis võime liikuda sinna 197 juurde, kui ta sealt läbi murdub, et no vaatame. No vaatame, sest tegelikult nüüd on küsimus ka ju, et kuidas nüüd fondid ka käituvad, et nemad ka kindlasti pingsalt olukorda jälgivad, nii et see on ka niisugune huvitav moment, et mida võib-olla siin lähiajal jälgida. Fondid on ju nii-öelda rekordiliselt müünud oma positsioone, mida me oleme varem ka rääkinud ja tõesti turg on ka väga ootaval seisukohal, et millal siis fondid oma positsioone kinni panevad ja muidugi kõik need sellised pealkirjad, sellised kuulujutud, need mõjuvad ka fondide tegevusele kohe nii-öelda otsustavalt, et seda, kui palju nüüd fondid on positsioone kinni pannud, me kohe online'is ei näe, et seda me saame sellise viitega, eks ole, et kindlasti nad midagi on vähendanud, aga meid siin Euroopas mõjutavad muidugi fondide tegevuselt otseselt, sest kui vaadata fondide pilti, siis kõige rohkem ikkagi futuure on müüdud Matifist ja kui nüüd otsustatakse sealt siis positsioone kinni panna, kasum välja võtta, siis muidugi hind võib kiiresti üles tõusta. See võib omakorda kergitada, nüüd ongi küsimus et kes neid liikumisi seal teeb, neid otsuseid on, et kui külm närv on, kas ikka vaadatakse fundamentaali või siis käib seal see nii-öelda inimlik moment ära, see hirm, et millega siis tehakse see otsused, väljume siis sellest positsioonist, aga see on minu jaoks ka päris põnev moment vaadata. Täpselt ja muidugi olen ise ka uurinud, et millal siis fondid üldse peavad oma positsioone kinni panema. Ja tegelikult ega neil kiiret ei ole, nad võivad oma positsiooni kogu aeg edasi nii-öelda rollida. Järgmise futuuri peale. Jah, just, et neid selles mõttes kiiret ei ole ja eks ongi vaja mingit uudist, et nad seda teeksid. Praegu nad tõenäoliselt ikkagi mängivad languse peale. Ja kui vaadata veel turul ringi, siis tegelikult ju on ka põhjust, sest nagu ma ütlesin, et kui siin meie põhjapoolkeral on koristus lõppenud ja tehtud, siis maailm on nüüd pööranud pilgud tegelikult Argentiina suunas. Kõik ootavad nüüd seda pilti, et mis Argentiinas tulema hakkab, milline kvaliteet, kui palju ka prognoosid praegu on väga positiivsed, sest nisude olukord on seal äärmiselt hea üle mitme aasta ja oodatakse sealt kuskil 3 miljonit tonni rohkem saaki võrreldes siis eelmise aastaga. Ja kui teha rehkendused ka, et kui palju odavam siis see Argentiina nisu on, sest ka eelmisel aastal oli tegelikult Argentiina nisu ikkagi maailma kõige odavaim. Ja täna on tõesti kahjuks niimoodi, et kui see Argentiina nisu nüüd siin turule tuleb, kuskil 8% on seal juba koristatud. Praegu väga palju infot veel kvaliteedi kohta ei tea. Ja kui nüüd novembri lõpus hakatakse sealt välja saatma seda nisu, siis tuleb see kvaliteet, selgineb kvaliteet. Ja kui vaadata, kuhu siis Argentiina oma nisu võiks eksportida, et ega jälle samasugused riigid, kuhu meie ekspordime, et on Nigeeria ja Maroko ja kui me võtame Aafrika riigid. Ja isegi kui laevatusteekond on sealt pikem, on need ikkagi kuskil $10 odavam. Nii et me jõuame ikkagi sellesse punkti, kus kõige odavamaks nii-öelda päritolu siis nisuks saab olema Argentiina nisu. Jah, ja see mõjutab ju ka mingil määral Venemaa hindu ja läbi meile tegelikult ka meie hindu, et keeruline on meil igal juhul müüa praegu lähiajal. Igal juhul jah, et mis meid praegu toetab tõesti on siis need eelpool nimetatud punktid, see sama kohtumine, euro-dollari suhe, et see on hetkel tõstnud hinda, aga kui me vaatame ikkagi suurt pilti, siis me näeme, et pikas perspektiivis võib see ikkagi olla ainult ajutine. Muidugi me kunagi ei või teada, mis maailmas võib juhtuda. Ja oleme siin ka hoidnud silma peal sellele, et kus on juba uudiseid tulnud sellest, kui palju külvatakse Euroopas ja suurtes teistes riikides, siis ka need numbrid on tegelikult ikkagi positiivsed. Euroopas külvatakse praktiliselt sama palju kui eelmisel aastal, praegu prantslased külvavad ja on juba suuresti tehtud ja mingid muutusi ei nähta. Et ikkagi põllumehed külvavad sama palju kui eelmisel aastal, sama on Venemaal ja USAs, nii et sealt ka ei ole mingit toetust hinnale oodata. Nii et praegu minnakse põhimõtteliselt sama plaaniga, mis eelmisel aastal. No sa rääkisid siin nüüd uue saagi külvist juba, et vaataks korra nüüd seda hinna poolt ka, et tegelikult uue saagi hinnad ei ole väga suures erinevuses just nüüd vana saagiga veel siiamaani, et aga mis sa näed, et mis ta siin tulevikus võiks teha või kuidas see pool sinu jaoks tundub täna?
No hetkel, kui me vaatame hindasid, siis tegelikult uue saagi hinnatase võrreldes vana saagiga see vahe ei olegi väga suur, selline 5–7 eurot, jah. Umbes niimoodi. Jah, ehk et on kõrgem veidikene, rapsi puhul on vastupidi, et uue saagi ootus on siis täna ikkagi madalam. Et seetõttu ei ole ka väga paljud täna otsinud ju seda nii-öelda fikseerimise momenti ka, et ei nähta või loodetakse vähemalt siis nii-öelda kõrgemat hinda. No, uue saagini on tegelikult ikka väga palju on minna, me oleme alles ju tegelikult novembris, et jah, me näeme, et on väga suured laovarud ja kindlasti sõidab kaasa ka see uude saaki, aga me ju ei tea ikkagi, kuidas ilm uue saagiga mängib siin, ütleme, et kõige teravamad kuud ikkagi on meil olnud alati siin veebruar-märts. Jah, kus hakkavad selguma, et kas talv on liiga teinud ja ega meie enda põllumehedki tänasel hetkel ega enne kevadet ei tea, mis sealt põllu pealt tegelikult tuleb, nii et eks see ka pidurdab mingil määral seda fikseerimist, kuigi midagi kindlasti tuleb. Ja, et mida ikkagi ju võiks kõva häälega öelda ka on see, et peab valmistuma. Et sellisteks mingiteks uudisteks, on see siis vana saak või uus saak, tegelikult peab valmistuma ja kui praegu on ka aega, siis ikkagi vaadata, et kuidas see uus saak praegu kalkuleerib, et mis on see tase, et kui hind näiteks pildikult, kui läheb 200, paar põllumeest on mulle öelnud, et Marge, kui hind läheb 200, siis paneme siin nisu kolmandik lukku. Jah, ega siin, nagu sa ütlesid väga õigesti, et tegelikult igaüks peabki kalkuleerima, mis tema eeldatav, siis selline omahind võiks nagu olla, et loomulikult täpselt ju ei tea, aga selline eelduslik, kui tuleb enam-vähem normaalne saak ja et mis see võiks olla ja kui see ikkagi hinnatase hakkab sinna lähedale minema, siis peaks ikkagi see mõte tööle panema. Et enne seda tõesti on nagu keeruline ette niimoodi nagu midagi teha. No täpselt jah, aga selleks peabki olema valmis, et mitte siis, kui 200 käes on, et siis hakata mõtlema. Jah, et võib-olla jääme veel sinna eurot ootama ja siis kaotada, et pigem ikkagi võtta see seisukoht, et kui sinna maani hind läheb, et siis nii-öelda külma närviga ikkagi mingi kogus kinni panna, tagada endale see hinnatase. Just nagu me oleme siin ka varem öelnud, et ikkagi kui sul on arvutused ju varem ette tehtud, sa tead, milline on sinu oma hinnatase vähemalt eeldatav, oled endale seadnud mingid eesmärgid, et vot näed, sinna, kui läheb siis fikseering või sinna mingid tasemed on endale paika pannud, et selle põhjal iseenda jaoks on lihtsam siis nii-öelda neid fikseerimisotsuseid tegelikult teha. Või siis mitte teha, on ju. Ja arvestades seda ikkagi, et meil on veel ka vana saaki veel minna, et nagu mainisin juba Argentiina, kõik ootavad seda, aga Austraalia tuleb siin kohe ka koristusega, et seepärast ma räägin, et selline veebruar-märts, et selleks peab nagu lihtsalt valmis olema liikumiseks, pluss veel fondid, nagu me mainisime, eks ole. Et fundamentaalselt tõesti ei ole midagi nagu head hetkel. Ja kui me tegelikult vanasaagist veel räägime, siis ega põllumees Tootsil jäi ka siin fikseerimata mingisugune nii-öelda osa, meil siis taliraps jäi, mida me jäime siis natuke ootama seda vähe kõrgemat taset, mis tegelikult siin natuke tuli ka. Ja jäime siis natuke passima ka kaeraga, aga ausutades, kui kuulata seda, mis sa siin ikkagi räägid, siis ma arvan ikkagi, et peaksime selle ära fikseerima, et ma ei usu, vähemalt hetkel ei ole näha, et kevadel tuleks mingit suurt tõusu seal 30 euri, mida siis võiks oodata, pigem vältida siis neid nii-öelda laokulusid ja muid asju. Sellega seonduvalt. Just, et kui võtta näiteks nüüd raps ette, siis rapsi matif on täna 479 ja tegelikult raps ongi liikunud koridoris 440-480 vahel ja tegelikult me panime endale eesmärgiks ka, et kui hind tõuseb, kui matif tõuseb selle kõrgemasse äärde, et siis me paneme lukku ära. Kas ma mäletan õigesti, meil oligi tegelikult seal kuskil 480 midagi, et ongi tegelikult seal samas lähedal. Absoluutselt. Ma seda 1 eurot ootama võib-olla ei jääks. Seekord mina ka ei jääks seda 1 eurot ootama, et ettepanek on tõesti see raps ka ära lukku panna, et hind on ju täna Muugal 464 oli meil ta täna, nii et sellega tasub ära panna küll nüüd. Ja, aga siis teeme selle poole ära ja siis saame kas järgmisel või ülejärgmisel korral juba võtta nii-öelda põllumees Tootsiga täiesti joonaluse ette, et siis korrigeerime ka kulusid. Ja kaer samamoodi siis ju, eks ole. Paneme selle ka lukku ära, sest ega kaeraga veel korra üle rääkida, siis ega Põhjamaad on ikkagi õnnestunud ja ega see hinnatase ei ole tõesti hea ja ei ole ka näha tegelikult, et ta peaks mingid hüppeid tegema. Isegi kui tõuseb siin mõned 5 eurot. Et antud momendil on pigem mõistlik meil ta kinni ära panna, see kogus ei ole ka väga suur
ja teeme selle rahaga, maksame oma arved ära, nagu sa ütled, et ei hakka hoiutasu maksma, et siis saame selle kinni ära panna. Jah, pigem ma olen Kaara puhul küll seda, et kulud on ikka suuremad kui see loodetav tulu, mida enne ei tea, kui kevad käes on, aga siis on juba võib-olla ka hilja. Nii et tõmbame joone alla ja siis saame järgmistel kordadel natukene rääkida sellest, mis siis joone alla jäi. Aga praegu, kuidas sa midagi üldistada juba saad, kui sa niimoodi vaatad, kui me nüüd täna lukku paneme ja siia Excelisse nüüd need hinnad ära paned, et... Jah, suures pildis põllumeestootsil on õnnestunud küll plussi jääda. Natukene on vaja veel korrigeerida, ehk et meil on siin täna ju paljud hinnad tarnitud hinnad, et me peame ikkagi transpordi natuke korrigeerima ja vaatame ka kulud üle. Aga suures pildis ma arvan, et ta jääb ikkagi plussi, aga see on ikkagi üsna väike, et ei ole midagi erilist. Nii et ma siin mingid numbrid välja praegu ei õikaks enne, kui ära korrigeeritud kõik ei ole, et siis saame täpsemalt juba vaadata. Sellest juba siis uues saates. Jah, et aga lihtsalt see on küll selge, et kui eelmine aasta rahakultuur oli nisu, siis sellel aastal ei ole. Et see nisu on kõige suurema miinusega suure tähendusega, nii et ja selle aasta rahakultuur on antud momendil siis raps, aga ka see on üle Eesti väga erinev, et Lõuna-Eestis see niimoodi ei õnnestunud kui Põhja-Eestis. Selge, aga siis juba järgmisel korral vaatame Tootsi täpsemalt ja uued uudised ka siis järgmisel korral. Kohtumiseni! Kohtumiseni!